Sesi battle nih Mas, sudah ada lawan battlenya apa belum untuk ARG? Belum tahu. Belum tahu. Ini masuk ke lapangan Sumber Sewu apa enggak Mas? Insya Allah. Bisa masuk ya. Oke dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di Putra Seruput ya. Untuk kali ini saya ada di daerah Koncer loh ya, Koncer Timur ya. Lokasi Jackson depan markasnya ARG Audio. Untuk tampak depannya dari sound systemnya ARG Audio. Di sini Lur, selaku owner dari Celeb Gang, tim support ARG, The Absolute Option ya Lur ya. Ngeri Lur ya. Nanti bakal kayak gini nih Lur ya. Di Sumber Sewu tuh bakal gini tataannya. Anggaplah ini tingginya Fuso kayak gini. Sengaja Jackson dengan pangkon kayak gini atau panggung Lur ya. Panggung kayak gini karena demi minimalisir suksesnya Jackson dan gagalnya Jackson. Karena kalau Jacksonnya pakai palet Lur ya, di bawah itu kayak frekuensinya itu kurang dapat. Beda nanti kalau misal pakai palet, tataan di bawah itu frekuensinya sudah dapat, giliran sudah dinaikkan ke Fuso, Jackson di atas Fuso pasti beda. Kayak frekuensinya itu beda Lur ya. Itu pengalaman sharing-sharing saya dari owner sound system yang sudah pernah ke Sumber Sewu, alumni Sumber Sewu. Saya nanya-nanya tuh seperti itu, perbedaan Jackson di bawah pakai palet sama pakai kayak gini nih di atas Fuso. Mending kalau mau Jackson di sini di markas, mending rekomendasi pakai gini, pakai panggung. Jadi frekuensinya itu tidak akan berubah Lur ya. Jadi enak gitu. Nah, untuk di konten sebelumnya kan belum didata Lur ya, belum kelihatan kalau sangarnya, gantengnya. Nah, kalau sekarang ini sudah kelihatan Lur ya, sangar dan gantengnya dari SPL Audio Bondowoso ARG Audio. Nih, sangar no. Oke. Nah, untuk kemarin Lur ya, untuk kemarin kan di komenan TikTok, FB banyak yang nanya untuk ARG sendiri pakai F1 apa CLA. Ini Lur ya, bedanya di 3D box custom itu, lihat ini tipe. Kalau SW 218 itu CLA Lur ya. Nah, kalau F1 ini F218 kayak punya Minions Mas Dika yang dulu. Itu tipenya bukan SW Lur, tapi F ya. F218. Nah, 1 2 3 4 8 sub di tengah sudah ready full 3D dengan transducer amunisi di double magnet. Transducernya dari Wisdom double magnet yang DF 15.500 kalau iya 1.500 maksudnya kalau nggak keliru ya. Dan untuk yang ini booster Lur ya di sini. Nah, booster ini non vakum ya, tidak vakum untuk yang booster. Dan untuk transducernya pakai SPL. Oh ini Lur ya, untuk transducernya yang ini nggak kelihatan Lur tipenya. Nah, ada perubahan lagi nih Lur ya di ARG. Kan biasanya yang booster ini hadap ke depan Lur ya, magnetnya itu hadap ke apa maksudnya? Magnetnya di luar Lur ya. Yang hadap ke depan tuh magnetnya. Dan yang untuk kali ini pasangannya biasa, kayak magnetnya di dalam box. Biasanya di luar box kayak planarnya Om Saji itu kan di luar magnetnya. Ini biasanya kayak gini kemarin. Dan untuk kali ini dibalik Lur ya.
Mungkin ada perubahan sistem atau DB-nya lebih masuk magnetnya di dalam. Nanti kalau ada kesempatan kita nanya-nanya sama Mas Doing ya lur ya. Tuh, dan untuk linear di sini ada 1 2 3 4 8 16 ya. 16 subwoofer. Jadi ngimbangin sub lur ya. Ngimbangin sub, untuk subnya kan 16 subwoofer dan untuk linearnya juga 16 linear ngimbangin tanpa low ya. Tuh. Kita intip dari belakang lur ya. Nih. Panggungnya ini gak nyampe 1 meter paling lur ya. Tingginya. Pokok setinggi Fuso lah. Wih, mewah lur, istimewa lur. Tuh. SPL Audio Max One. Poster istimewa ya. Trilson. Ini untuk tahap pemasangan pengkabelan mungkin nanti lur ya. Ini masih belum ada pengkabelan ya untuk sistem input atau outputnya dari power ke speaker. Belum ada pengkabelan. Mungkin ini hidupnya besok lur ya. Kurang paham juga. Oke, kita intip ke depan sambil ngobrol-ngobrol sama penyewanya ada lagi. Ini bagian tim pantau satu mas. Orang yang deket. Nih, Mosek Community. Nih, bagian nih Dita Audio. Ini bagian nyomokel. Nih. Oke, ini owner dari Dita Audio. Assalamualaikum mas. Nah, info cekson untuk Dita Audio. Nanti betul mas. Kita support apa boy? Support jet set. Aduh. Siapa kesiapannya mas? Ya apa? Sudah ready. Untuk Jackson tanggal 6 paling langsung difoto. Langsung difoto ya. Telur infonya tanggal 6 langsung makat. Tapi untuk sekarang amunisi sudah siap semua ya mas ya. Ini lur ya. WhatsApp. Jadi sekarang jadi tim pantau. Tuh jadi dik masih. Nih. Oh nolongin nyeting. Settingan. Oke, assalamualaikum mas. Ini info untuk sesi battle nih mas. Sudah ada lawan battlenya apa belum untuk ARG? Belum tahu. Belum tahu. Ya. Ini masuk ke lapangan Sumber Sewu apa enggak mas? Insyaallah. So, masuk ya. Untuk izin sekarang katanya lebih sulit sekarang ya mas ya. Sekarang ya mas ya. Ya apa mas tanggapannya sampean nih selaku generasi muda? Ya biar bisa maju terus. Maju terus ya mas ya. Berapapun izinnya tetap di anu ya mas ya. Tuh. Tapi untuk info yang satu lokasi sama ARG yang deket-deket siapa ini mas infonya? Minion. Yang harmonis ya. Pas OMA. Falcon. Suara itu. Ya pak pasti ada battle ya mas ya kalau sana ya. Pokok sound sebelah gak oleh enak ya mas ya. Oke, terima kasih infonya mas. Yuk lancar acaranya. Oke lur, itu untuk info sesi battle di Sumber Sewu masih simpang siur. Oke, assalamualaikum Jarwing. Saya mau nanya itu untuk speaker yang di poster, kayaknya ada perubahan tuh di balik katanya. Iya mas. Sudah. Pabrik kemarin apa ngebel kertas suruh di depan, magnet di dalam. Oh, rekom dari pabrik ya mas. Ya. Berarti untuk segi battle lebih aman di dalam. Ya aman semua, cuman lebih sengit yang kertas di luar karena kalau magnet di dalam belum ada clarity. Frekuensinya lebih dapat ini untuk battle. Nanti kalau setelah Sumber Sewu mau dikembalikan lagi udah masalah. Untuk Baliong sendiri jadi hadir ke sini apa? Insyaallah cuman Ko Indra
Oh, Ko Indra. Karena penerus dari beliau, Ko Indra yang hadir. Kapan kira-kira hadir ke sini? Besok pagi sudah selesai. Oh, berarti ini cek soundnya besok ya Mas ya? Besok pagi Mas. Pagi. Jam 8 sampai selesai. Sampai selesai ya. Oke, sukses buat acaranya Mas. Siap. Terima kasih waktunya. Sama-sama. Oke lur, itu info dari owner ARG sendiri selaku pendiri Celeb Gang. Oke, kita jumpa di video selanjutnya pas waktu Jackson. Terima kasih sudah nonton video ini. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.